וואס וואס איז פאר מיר זייער אינטערעסאנט ביי סוצקעווער איז אז ער האט א גאנצן נעץ פון אימאזשן, א גאנצן געוועב פון אימאזשן וואס ער ניצט און זיי חזר'ן זיך איבער אין אנדערע פארעמען, אנדערע קאנטעקסטן במשך פון זיין גאנץ פאעטיש לעבן. און אין דעם אין דעם ליד סיביר איז דא א בילד פון דאס אין אין דער פאעמע סיביר, דאס איז דאס איז א פאעמע פון פון 10 לידער, אין דער פאעמע איז דא א סצענע וואו דאס קינד זיצט מיטן טאטן אין אין א כוטער אין א קליינעם הייזל, און דער טאטע דער טאטע שניידט דאס ברויט, און ער באשרייבט דאס, און דאס איז זייער אן אימפרעסיאניסטיש בילד, זייער אן אטמאספעריש בילד. ווילט איר איך זאל ליינען אויף אידיש אדער אויף ענגליש אדער ביידע? נו, ווי איר ווילט, אפשר ביידע, אבער אויב. יא. דאס איז אין אט דעם קליינעם כוטער, און ס'איז אוונט ברויט, ס'איז זייער וועטשערע, און דאס קינד זעט ווי דער טאטע שניידט דאס ברויט. אינעם ליכטיק-טונקעלן פֿאַרשנײטן כוטער פֿון מײַן קינדהײט אין סיביר, בליִען פֿון די שאָטן-אַפּלען קװײטן, קװעקזילבערנע קװײטן אָן אַ שיעור. אין די װינקלען, אָפּגעלאָשן, מאַטע, בלאָזט אַרײַן לבֿנה איר געבלענד. ווייס ווי די לבנה איז דער טאטע, שטילקייט פונעם שניי אויף זיינע הענט. ער צעשניידט דאס שווארצע ברויט מיט בלאנקען רחמימ'דיגן מעסער, ס'פנים בלויט, און מיט ניי צעשניטענע געדאנקען טונק איך אינעם זאלץ דעם טאטנ'ס ברויט. In the bright, dark, snowy hut of my Siberian childhood home, from the eyes of shadows blossoms gleam, quicksilver blossoms, numberless. Into the dull, extinguished corners the moon breathes out her dazzling light. Whiteness of the moon is on my father, silence of the snow upon his hands. With a merciful, shining knife he slices the black bread. His face gleams blue. Then, full of fresh sliced thoughts, I dip into the salt my father's bread. און ביים אט דער אימאזש פון ברויט און זאלץ, ער נעמט, דאס איז אן אימאזש פון לעבן, פון די די באזיס פון לעבן, אן אימאזש פון, א סימבאל פון לעבן. און שפעט אין די ניינציגער יארן ווען ער איז כמעט ביים סוף פון זיין שאפן, קומט ער צוריק אויף דעם אימאזש ברויט און זאלץ, און דאס איז א ליד וואס איך האב זייער ליב, און וואס האט יצחק ניבארסקי האט אויך געלייענט אין דעם פילם שווארצער האניג, ברויט און זאלץ. די זון איז אלעמענס, נאר מער פון אלעמענס געהערט זי מיר אליין. די ווארצלען פון דער פינסטערניש באדארף איך ניט, איך בין א זון-קינד. איך בין אליין דאס לעבן, און שפורן פון א זילבער פוקס אין שניי איז מיין זיכרון. די האַק, װאָס װעט מיך קומען אױסקאָרטשן, זי מוז און װעט מיר בלײַבן אונטערטעניק. איך בין די שטילקײט, בין איר ברױט און זאַלץ. So in English. The sun belongs to everyone, but even more it is mine alone. I do not need the roots of darkness. I am a sun child. I am life itself, my memory the spoor of a silver fox in snow. The axe that comes to tear me up by the roots, it must and shall submit to my command. I am silence, I am its bread and salt. איך מיין עס איז זייער רירנדיג אז ער געדענקט ווי אין זיין ווען ער איז געווען זייער גאר א קליין קינד, 7 יאר אלט, האט ער געזען דעם טאטן מיט דעם ברויט און זאלץ, און שפעטער ווען ער איז אן אלטער מאן, אן אלטער פאעט, נעמט ער ווידער דעם זעלביגן אימאזש, און דאס איז פאר אים א זייער זייער טיף, האט פאר אים א טיפן באטייט.